屋にお邪魔させてもらってます。思いのほかサイズダウンが早くて焦っております。結構僕が1時間半も寝坊しちゃったんだなとりあえずぐだぐだ喋ってないで早く帰った方が良さそうなのでやっていきたいと思います。今日はヒデさんと僕で2人でお送りします。それではミュージックスタート。いらっしゃい。足痛そう。I'm cutting dice. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time you could be mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I don't think you were bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me.足裏が痛い。ごめんなさい。取れる。暑い。あで今端っこに来ちゃってるから。私の場所がここに全部暑さが来ちゃってるけど、こっちにいなきゃこう取れない。テント移動する？テント移動する？ノブさんテント移動しますか？あっち。テント移動しますか？どうしよう。もう少しで満潮なんだよ。もう少しでもない。まだか。あ、でもこれで満潮近いんだったら2時。まだまだ。今11時半。これから上げてきたらやばいね。あ、でももうだいぶ上がってきた。そう。後半なんだ。じゃあなんとか見た中では2回ぐらいブローテールしてました動かしますちょっとあっちにね。かなさんもね、こっちが気立ちたから暑いって。ああ、じゃあ動かしちゃいましょう。大丈夫ですか？うん、ちょっと板だけちょっと板とでかいもんだけ持ってこうかな。今日の動画を終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よかったらよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。